Асхыс аймааның пазы Абрек Челтыгмашев часхы ортызында аал чӧптерінде чоннаң тоғазып, сан пирістедір кибірні чуртасха кир салған. Пу наада ол Пулуна кӧл аал чӧбінде 2016 чылның салтарын иткен. Чоохты ол муниципальный бюджеттең пастаан. Аның тиксі сині 1 миллиард 426 миллион пол парған. Парызы 237 миллионға читкен. 2015 чылның хыринда 1 миллионға асхынах. Анзы Хакасия рудазынаң палғалыстығ. 2015 чылның пастағы ӱс айында ол пірігіс сайылғылығ полған. Пулуна кӧлде пӧкчең сурығ кӧп. Иң пастағызын чоллар хомай. Пӱӱл узуны 61 километр чолны хайығда тударға 2 миллионға чағын ахча салыл парған. Чонны тартар сурығ сағам ідӧк ле хатығ турча. Парыс чоғыл тіп, идінҷектер пір-ікі ай пазынаң маршрутха сығарға ынабиныбысчалар. 3-4 чыл мының алнында оларға хоратхан ахча айландырылҷаң, амды андағ оңдай чоғыл. Че аймахтағы ӱлгӱ пу сурығны пӧгіп алар аймах чоллар кӧрглепче. Ідӧк ісчең суғ, мал имҷізінең паза пасха даа сурығлар кӧдірілгеннер. Сан пирістіг чыылығ чонға пастыхтарнаң кӧні чоох алызар оңдай пирче. Апрель айда піс чӧрчебіс, прай администрация, пістің управление, пастыхтар, отчёт итчебіс прай районда. Вот пӱӱн пастаабыс, пастағы Пуланкульский сельский совет, вот анда отчёт итчебіс. Тоғазарға кирек, ещё пілерге кирек, хайдағ тоғыс апарча администрация. Ікінҷі чыылығ Ӧӧк Ахсындағы культура туразында ирткен. Пу аал чӧбінде чонның сурығлары ідӧк асхынах полбаан. Асхыс аймаанда кирек хомай ла нимес, ӧрінҷең ниме парох. Чон саны ӱс аал чӧбінде, Асхыста, Пилтірде паза Палыхтығ суғда, ӧс парыбысхан. Палыхтығ суғ 2-3 чыл пазынаң аймахтағы иң пай аал чӧбіне айлан парар оңдайлығ. Сағам анда алтын анирға ӱс компания лицензия алып алған. Сан пирістіг чыылығда ідӧк Ӧӧркі Чӧптің депутаты Пётр Воронин араласхан. Ол закон сығарҷаң ӱлгӱнің тоғызын чарыт пирген.